Phaina phaidi hin sakai tamo ba. Bono, bono. Na oro thangnai. Rijagwi tongo bo. Oi, bo thang do. Tore. Ei, obo mabal nai bele. Bubagra का नाम से हर घर में एक ब्लैंकेट, ये विंटर सीजन में मणिराम पारा का हर तिपरासा का हर घर में वो एक ब्लैंकेट बुबागरा का नाम से। जय तिपरासा, बुबागरा की जय। One North East, One North East India, One Voice. Longtrai RFDC bai. Puilano hambai rogo nongno, tini oro phai coverage khaimani bagwi. Chwng tabuk 5G ba 8G ni jugo, 21st century o thangnai lai thanai 70-75 bosor Bharat sadin wngmani wngkha. Tak bo chini borok rok je bongni birman, bongni je nangmani, bongni je chahida takbo puro nongya kho. To bono chwng tini no phai nungkha, obhigota wngkha. Takbo je lai thanai sorkar rok onek hapango bo sorkar porichalona khai thangkha, kintu chini borokni je kopal, bongni je manthai sokthai subida takbo bonchito. To tini lam himani bisingtwino chwng obhigota orjon khaikha. Takbo chwng thangwi soyako jagago, jaga soikhe chwng aro saimani oroni borok bai chwng koklam salaioi. Kintu tak porjonto i jugo chini borok sorkar laio, phaio, thango, salaio. Kintu takbo o obostano tongkho. To chwng tini ino Bubagrani sengkrak wngwi, Bubagrani je Maharaj, chini Bubagrani dagimung bai chwng tini kisisa bongno chubachu je rikutung bangna bagwi chwng oro thangnai bagwi nai. To o lam hemani bisingtwino chini je experience obhigota wngwi tongo takbo. Chini borok takbo masaya manwngya, lama gam kwrwi, twi gam kwrwi, porasunani khainani sep sujok kwrwi, bhalo rationing maya, chikitsa maya. To obono chini borokni dukho dordosa takbo tongkho. Blanket bagan hinwi bo thaio thangwi tongkho. Naidi, chini borokni durdosa sal kwbangma rok abo tini kwtal khai sajaknai ya. Chwng tini Longtrai RF Monibodro para o thangwi tongo. Mo Longtrai hapung raja bai nanglaijak. Oroni simi yakung bai hinkhe hwnkhe 1.5 ghonta, 2 ghonta nango. Hwnkhe aswk remote area. To borokno kwchangmani ri, ri kutung twlangwi chwng thanglai tongo pura Longtrai RF ni chini chairman song, block president song, abo song thang jotono, joto all leaders rok tongo. To ekmatro 75 bosor rajnoitik gonotontroni amolo Tripura rajyo o oro kunu MLA montri phaiya kho, ekmatro khoroksa chini rangchak hai chini MLA borom gwnang Paul bo phaikha. waire wai bo oro phaijak, tei borok bai chongjak. Ang tini je yaksuk twi hinwi tini ang bo blanket rok twi kasai tongo. Oro chini block president, district secretary, YTF ni vice president Kobi, village chairman, jotono chini leaders rok tongbaio, chwng kasalai tongo. Hambai. Nwng tini the first time kasai tongo kamio? Waisa thangkha, pura sakao sogwi liya. Khe tini hinkhe sakao no ma thangnai hinwi phailaimani. Khung bwswkno khungno tini omo hai khe bakjagwi thangwi tong blanket? Tini oro prai 50 family ni bagwi tubujak, arrange khlaiwi. Next o tamo khlai man teibo nailainai ta.